adalah DBE JM250. Handset di harga 250 ribuan guys. Untuk kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe, oke? Subscribe. Oke, let's go, enjoy. Hai guys, pada kali ini saya kedatangan paket saya beli di pasar online di Shopee. Nah, sekarang saya akan membukanya. Let's go, kita buka guys. Ini dia penampakan boxnya, DBE JM250 Professional Handset Gaming. Nah, telah saya singkirkan kardusnya. Oke guys, di sini cuma dikasih hanya dua, yaitu handsetnya sendiri dan kartu garansi. Nah, ini dia kartu garansinya. Cukup simple. Handset DBE JM250 ini memiliki garansi 1 tahun guys. Nah, ini dia guys handset gamingnya. Handset gaming DBE JM250 dengan desain yang sangat kokoh, yang atasannya terbuat dari besi, dan ini sih bakalan tahan lama guys. Waktu direnggangkan sangat compact guys. Busanya empuk dan kulitnya pun terkesan bagus dan tahan lama serta nyaman waktu digunakan. Kalau dari segi desain udah mantap guys. Dari warna hitam doff dibalut dengan hitam glossy di sampingnya, dan ada logo DBE di tengahnya, sehingga membuat handset ini terlihat seperti handset premium guys. Nah guys, sekarang kita akan mengetes suaranya guys dengan mendengarkan beberapa contoh lagu guys. Dan ketika handset ini dipakai itu nyaman parah guys, dengan diameter earcupnya yang luas sehingga kuping kita tercover dengan sempurna. Jadi jika dipakai lama untuk ngegame atau dengar musik, itu tidak akan terasa sakit di telinga kita. Pokoknya nyaman parah guys. Kalau menurut aku, kualitas dari handset ini sangat nyaman. Setelah saya mendengarkan beberapa contoh lagu, dan saya juga mencoba untuk memain game, yaitu game Battle Royale, contohnya seperti PUBG. Suara yang dihasilkan dari handset gaming DBE JM250 ini, suaranya sangat jernih guys. Treble-nya pas, bassnya mantap, dan gak ngelebihin satu sama lain. Walaupun handset ini banyak yang dipangkas, tidak adanya virtual surround 7.1, tapi bodo amat guys, karena handset DBE JM250 ini sangat nyaman waktu dipakai. Waktu saya main game PUBG, suara stepnya terdengar cukup jelas guys. Jadi handset DBE JM250 ini sangat worth it untuk kalian guys, jika kalian ingin memiliki handset gaming yang murah dan mempunyai kualitas yang bagus. Karena handset DBE JM250 ini sangat cocok untuk main game mobile. Tapi kalau kalian ingin memain game di PC, handset ini kurang cocok guys. Dan jika kalian berminat ingin membeli handset DBE JM250 ini, bisa kalian cek di link deskripsi, atau kalian bisa beli langsung di toko online guys. Saya belinya di Shopee, ketik aja DBE JM250. Nah, ini dia guys, harganya sangat murah. Ini harganya cuma 175.000 saja guys. Kalau kalian ingin membelinya, kunjungi saja di tokonya, di Hans Komputer. Semoga masih ada promo guys. Oke guys, cukup sekian. Tunggu kelanjutannya di the next video. Thank you for watching. Wassalam.